Acércate, nos vamos a quedar porque trajimos 5 de copa, muchas cartas para darle a los futbolistas. Hermoso. Y para que le podamos decir con el micrófono. Son boludos. Mal. Ahí va. Está bien ahí. Una llave, boludo. Ese es todo buenísimo. ¿Puedo hacer un zoom? Sí, hacelo. Ahí va. Santi Salva para ustedes. Va, Hermoso. Qué hermoso. Sube un poco, mira la perspectiva. Levanta tanto, mira. Qué hermoso. Flash. bien de cerca, ¿no? Mirá. Va a seguir, espectaculares. ¿Viste que te dije que había que venir? No, weón.
Bacán, weón.